Abanto baito ba Kenya kwanza because of their arrogance, because of their greediness, and inche tiga ngekwane korwa igaa, mbari gochi nabarobwo nebabere abakong'u gotwara eplatform ya okoonia omo omopresident okorwa Very true. But people like us Very true. who are in the street here, who are open enough, chinkoro chiaito chisibogete, nabo togokwana openly totebie abanto baminto ng'aki to- tobwatisi Ruto, inche nabo toroche ng'a naende nkoira are chikura echi. Atandi agotegerere nonye tari gochi kogora epolicy eyio. Lakini aba bande barabwo mbanyore eproblem nonye ekero agochaka gokwana iga atari koegwa ribaga akore ki? Inki kiagera kemonto ominto? Banto aba nabo bare ofisi ebare beregire can I tell you atandi ominto naende monsabe but rende abure ostop ng'a tindarora gose ni gochia amatuko atigarete namake kende nkero I was to be given a board a board naende eki naki ngokorera ng'erese ng'a inki rende mbererete oo onye narindete ase Alice Wahome ekero achoretwe minister ya water akang'akera and do you know Alice Wahome became a friend ekero twabwate by election ya ya Bonchari because riria UDA nario echakerete tokabekwa etimu eyemo nero orenge team leader tokamanya nibakaire enamba yane when aetwe agataka ang'e eboard ya water sources authority she called me herself Akamanya gontebia ng'a nomaete omochumba oo, nkamotebia ee. More in terms, eri by then intwe ntokonyora ntoraigwana na Sairi. Naende oyonde timesheni ekero tintageti nyerete, nere agantebia, nkamotebia oyio nomosani one, lakini tinkomanya ng'aki arate. Do you know when I ask, he asked them, ng'aki bamotebetie, wachana na ayio omonto. Yes. Inche tanga kemonto onde egasi, tanga nonya ekero ngokonyora nsika ngokoorera nde nonya na emix. Igo, kerokio eki, I agree with you Atandi. Nonye noyo seito Nyaribari, omochumbe, nonye ogosera abanto eribu eri buna gwateba, ase tari agocha goeta nao aoni, aoni a president. But hapo I can stand iga naende ng'onie policy ya, ya Ruto whether people buy or not but they will listen They to me. listen, yeah. Because egento ekemo nancherana na Atandi, ng'aki ogosera abanto eribu eribu naende nagekwanete last, la, last time. Sure. Ase epaara ebwate amariba, abwo noo oroberetie abanto, Ogosera eribu eribu, omanye koirana ototebi ng'a nkoreta ore ebinto korwa national government because Kenya besides budget allocations ebinto biakonyire other parts of this country donors. Yes. Edona erigereretie omonto agosera omonto chiribu eribu eribu omanye komogenda omotebi ng'a nkonye chibesa nchi koroseria epara eria ere amo. Otagokoboria why don't you convert the chiribu echio okoa abanto Yes. chibe chiroserie epara eyio. Which means baria bago portray ng'a abakenya we are very very rich. Right.